Azul a tagmat. Ass-agi xtareɣ-d yiwet tmacahut, tamacahut n Ɛmer Azgen. Ɛmer Azgen-agi, tella tmacahut-agi anda nniḍen, mi mačči akken akk i tt-nettawi i tt-ttawin, yeɛni mkul lǧiha, nekk ad tt-id-awiɣ akken i tt-lemdeɣ dagi lǧiha-nneɣ, bien sûr. Yiwen wass deg wussan, deg waggur n yennayer, aggur-agi yella akkagi. Yiwen wass uqbel imensi n yennayer, tella yiwet twacult. Tmanya iɛeggalen i tt-iɛemren twacult-agi, argaz d tmeṭṭut, setta warraw-nsen. Xemsa warrac, yiwet teqcict. Imi ṭṭsen yiwen wass uqbel imensi n yennayer, slan s tgemrut tegnewt. Tenṭeq tmeṭṭut-nni ɣer urgaz-is, tenna-yas: "Waqila ad ɣ-d-yaweḍ umelḥan-nni." Yenna-yas: "Ad d-ifk Rebbi gi leṣlaḥ." Azekka-nni mi d-kkren ṣṣbeḥ, ufan-d yeɛdel tiwwura. Ikker-d urgaz yebges, yerẓa asalu ɣer texxamt n lɛic, yewwi-d lɛic i lmal-is, izgaren-is d userdun. Yezla ayaziḍ, ayaziḍ-agi heggan-t-id, zik ttṛebbin iyuzaḍ, n ɛamayen, 3 snin, ttawḍen akken annect-ilaten. Yezla-t ɣef udfel, yenna-as i tmeṭṭut-is: "Heggi-yaɣ imensi lɛali, imensi yiran." Yeččur lǧib-is d iniɣman, cwiṭ n weɣrum, yesla i uberraḥ. Berrḥen-d at taddart, nni akka d-ffɣen akk yergazen ad rẓen asalu. Ar yexxamen anda llant kan tulawin, anda llan imɣaren, ar tala, ad agmen lɣaci, et cetera, texxamin n walim, akken ad awin lɛic i lmal-nsen. Iruḥ, yewwi talwiḥt, talwiḥt-agi d lmesḥa n tura, d acu lmesḥa imir, nekni i tt-ineǧren, d talwiḥt n wesɣar. Iruḥ ixeddem, ttekksen, tameṭṭut thegga imensi akken ilaq. Armi d-yewweḍ urgaz tameddit, ḍewren akk lkanun igerdan, ttrajun s ccuq, akter ad d-ikkes uyaziḍ daxel. Tɛedda temrayt, tekkes-d ayaziḍ-nni ɣer ccfna. Argaz-nni yeddem tafrut, ay igezzem, iferreq, iferreq, yettarra-t di leqṣabi. Slan anwa i d-yessawalen i tewwurt. A tin Rebbi ad trebḥem a lmumnin, a tin Rebbi ad trebḥem a lmumnin. Yenna-yas: "A wladi, anwa ara s-yawin?" Tekka-d teqcict-nni. Tenna-yas: "Nekk ara s-yawin a baba, awi-d." Fkan-as taqessult n seksu, seqqan-as, rnan-as lḥeqq-is n weksum. Akken tewweḍ telli-d tawwurt n berra, tufa d waɣzen. Yemmeɣ-d yeṭṭef-itt, iḍegger-itt ar weɛrur-is, iqleɛ, iruḥ. Taqcict tettɛeggiḍ: "A baba, a baba, yewwi waɣzen." Ffɣen, wwin-d akk isufa, iḥeṣra. Sellen-as kan i ṣṣut teqcict-nni, i leɛmer yettibɛid, i leɛmer yettibɛid, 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 armi yeɛreq dayen xlaṣ, ur d-iban ara ṣṣut-is. Yuɣal-asen imensi-nni d leḥzen. Truḥ weltma-tsen, truḥ yelli-tsen, yeɛni, meɛna acu ara txedmeḍ? Lmuɣlaba, une force majeure, waɣzen, ulac wi s-izemren. Ɛeddan wussan, ṣebren ciṭuḥ, ɛeddan wussan, igerdan ttimɣuren, ttimɣuren, bon, asmi wwḍen akka, d iḥbayriyen, akka i sen-qqaren akken aḥbayri, meḥsub ur yewwiḍ d ilemẓi, ur yeqqim d agrud. Gar 12 arma d 15 sna d aḥbayri. I 15 sna d asawen, zik-nni qqaren-asen ilmeẓyen, d ilmeẓyen. Akken wwḍen d iḥbayriyen, tteffɣen ar tejmaɛt, tteffɣen leɛben gar wiyiḍ. Yiwen wass leɛben taqnact s tɛewzin, taqnact-nni i leɛben akken s tɛewzin i lqaɛa, wa ad tt-isṭelɛen i wayeḍ. Ilɛeb gar-asen yiwen, mmi-s n taǧǧalt, leḥqen-t qejjiṛ s uɛekkaz. Isker taɛeggaḍt, iruḥ ar yemma-s, yettru-yas: "Xẓer acu i yi-xedmen, wten-iyi i wexxam leflani, akda, akda." Tamɣart-nni teffeɣ-d. Tamɣart-nni teffeɣ-d, teɣli fell-asen s uqejjem, ur sen-teǧǧi ara. Tenna-yas: "Amer d irgazen i tellam, ad truḥem ad d-terrem weltma-twen-nni yewwi akken waɣzen, mačči d mmi ara tḥeqrem." Awal-agi mi s-slan, yerra-ten d uḥzinen, iɣez deg-sen wawal-agi. Wwḍen-d s axxam, axi ur nnecraḥen ara. Yemma-s-nni: "Acu ken-yuɣen a wladi, susmen kan, lmakla, wa yečča ciṭuḥ, wa yečča ara." Twala belli kan yella wacu ibeddlen i lḥal-nsen. Tenna-yas: "Ad ɣ-d-tinim acu ken-yuɣen." Imawlan-is, baba-sen, yemma-sen. Nnan-as: "Nekkni ndisidi-d ihi azekka ad nruḥ ad d-nerr weltma-tneɣ. Neɣ ad nemmečč ula d nekkni. Ur nettɛic ara dagi, ad ttqejjimen akka lɣaci, ad qqaren lehdur am wigi. Ala, a wladi, ad ken-yehdu Rebbi ad teqqimem tura, i weltma-twen truḥ, ttut-tt dayen xlaṣ. Neqqim kunwi meqqar ad tḥelceɣ ɣur-wen i Tunes, awah. Ad nruḥ. Ad ṭṭfen ayt tɣennant, nnan-as ad nruḥ, ad nruḥ. Azekka-nni, wwin acu wwin n waɛwin kda, ruḥen. Lḥan ahat qrib ass kamel. Wwḍen ɣer yiwen umkan, ufan yiwet n tebḥirt, akken qqaren akken à perte de vue, yeɛni d igeṭṭaren kan akken, n ddellaɛ. Kul tadellaɛt annect ubettin. Ufan argaz din ibedd yettɛassa tibḥirt-nni. Rran fell-as sslam, yerra-yasen-id. Nnan-as: "Ma temleḍ abrid ar uxxam n waɣzen?" Yenna-as: "Ah, ya wladi, d uhwal mara. Ruḥet ad tuɣalem, yewwi weltma-twen di ǧahennama. Mazal tettqellibem, ad ken-yessebleɛ waɣzen, ulac wi s-izemren." Ah, wa, nnan-as: "Mel-aɣ kan abrid, ilaq ad nruḥ." Yenna-yasen: "Aw, tzemrem ad teččem tadellaɛt i kra n lweqt?" Nnan-as: "Ad tt-nečč." Yebḍa-yasen tadellaɛt annect ubettin. Ččan ciṭuḥ, fellqen, ṛwan. Yenna-yas: "Wagi, kunwi ara iruḥen ad tennaɣem d waɣzen, neɣ ad tekksem weltma-twen i waɣzen." Yenna-yas: "Waɣzen ad d-iɛeddi, mi ara d-iɛeddi, yenna-yas tibḥirt-agi-ines. Nekk d axeddam ar ɣur-s, ttɛassa-s, kečč ttɛassa." Yenna-yas: "Ad yečč aserdun, neɣ ad yečč azger, neɣ ad yečč aɣyul, acu ara yečč aɛebbuḍ-is." Yenna-yas: "Yernu yiwet, snat tdellaɛin am tigi, yerna-tent zzyada. Kunwi atan yiwet tdellaɛt, deg wacḥal yid-wen, i xemsa yid-wen, ur tezmirem ara ad teččem ula ṛebɛa deg-s." Yenna-yas: "Ma tuɣem-d awal-iw, uɣalet." Asawa nkemmel. Yenna-yas: "Ihi kemmlet, ɛeddit kan sya." Yemla-yasen abrid. Wwḍen ɣer yiwen, ufan-t yeksa taqeḍɛit n wakraren d luluf. Ikraren mkul yiwen kan berren wacciwen-is akken d. Rran fell-as sslam, nnan-as: "Ay argaz, tzemreḍ ad ɣ-temleḍ abrid ar uxxam n waɣzen? Ziɣ ula d win d axeddam n waɣzen." Yenna-yasen: "Truḥet ad tuɣalem s ixxamen-nwen, ur tezmirem ara, waɣzen, yella win s-izemren i waɣzen, ur tezmirem ara, ruḥet kan ad tuɣalem, ad ken-yessebleɛ. Yewwi weltma-twen, ad wen-yernu i kunwi." Nnan-as: "Xaṭi, mel-aɣ kan abrid." Yenna-yas: "Ihi, ad wen-d-iniɣ yiwen ccerṭ. Ad wen-d-wellheɣ yiwen ikerri ad tennaɣem yid-s." Yenna-yas: "Welleh-it-id." Isendeh-asen-d ikerri-nni, iɛeggeḍ-as ṭiḥ ṭiḥ, yuzzel-d, iwelleh-it ar ɣur-sen. Win yewwet ad t-iqleb, neɣ wa yuli ttejra, wa yettɛeggiḍ, neɣ ruḥ, yenna-yas: "Aḥa." Yenna-yas: "Kunwi ara yennaɣen d waɣzen, ikerri-agi?" Yenna-yas: "Wagi, ikerri-agi, d lɛeb i yelɛeb fell-as waɣzen, ma ad d-iɛeddi syagi." Yenna-yas: "Wagi, iḥseb-it amecki d awtul ar ɣur-s. Qqimet." Ugin, kemmlen, yemla-yasen abrid, ruḥen. Wwḍen yiwen, ufan-t yeksa iɛejmiyen diɣen, aqḍar deg izgaren, lḥaṣul ur yetɛeqqel. Yenna-yas: "Nniɣ-awen, uɣalet." Nnan-as: "Ur nettuɣal ara, ad nkemmel." Yenna-yas: "Ad wen-d-wellheɣ aɛejmi, ad tennaɣem yid-s." Yenna-yas: "Aɛejmi-agi, waɣzen d lɛeb i yelɛeb yid-s. Ad d-ittemmaɣ netta ad yelɛeb yid-s, ifassen-is amzun akken d amcic i yelɛeb, neɣ même pas." Yenna-yas: "Welleh-it-id." Yenqleɛ-d uɛejmi-nni kan, walan-t, tarewla, wa yerwel akka, wa yerwel akka, wa yuli ttejra. Yenna-yas: "Nniɣ-awen, ruḥet ad tuɣalem s ixxamen-nwen, a wladi, ur tezmirem ara i waɣzen." Yenna-yas: "Ad nruḥ." Yemla-yasen abrid. Wwḍen ar yiwet tizi, akken xeẓren ar yiwet texnaqt, walan yella wanda d-yetteffeɣ ddexxan. Ah, nnan-as: "Waqila d wihin i d axxam-is." Ruḥen qbala ar uxxam-nni. Iḥun Rebbi waɣzen ulac-it i lawan-nni. Ufan weltma-tsen, teɛqel-iten-id. "Aytma, asama-nwen, acu i ken-id-yewwin, acu ɣef ara d-truḥem, buṣaɣ nekk kan berka, kunwi ad teqqimem ar imawlan-nneɣ, ayɣer ara d-truḥem?" Nnan-as: "Nekkni neggul ad nruḥ, ad nruḥ, amek ara texdem?" Nettat tesɛa tasraft, tefka-yasen ččan rapidement kan, tger-iten di tesraft-nni, terra, tɛedda tesleɣ-d axxam. S texmirt-nni, leɣbar akked wakal, akken selɣen zik, s tumlilt. Ata yewweḍ-d waɣzen. Yewweḍ-d, yella wacu yesraḥ. Yenna-yas: "A tameṭṭut, tettraḥ-d rriḥa werdali." Meḥsub awerdali-agi-nni, rriḥa werdali, d rriḥa yesɛan ccek. Ama aṭas imeslayen i ɣ-iruḥen, a ḥasra. A tameṭṭut, tettraḥ-d rriḥa werdali. Ah, ay argaz, ulac acu d-yerɛan, d yiwen imṣerref meskin iɛedda-d syagi, iḍleb-d tilqmin, yefka-as kan tilqmin akken iruḥ, had win kan d-ixelfen rriḥa-s. Imṣerrafen, cuf, ur ṭṭifeḍ ara dagi ad d-yaweḍ, ad ččeɣ. Yenna-yas: Buh, yella wacu ara teččeḍ di lebṣila? Hala aglim akked iceɛṭufen akked yiɣes. Ula i teččeḍ deg-s, xlaṣ, ifuk. Ah, ccɣel, maɛlic. Mi yeffeɣ waɣzen, ad d-iṣegged, yetteffeɣ, teẓra lweqt i yetteffeɣ, teẓra lweqt i d-yettaweḍ. Ad d-tesseffeɣ ayetma-s-nni, ad asen-tefk lmakla, ad ččen, ad sseḥmun. Mi qrib lawan i d-yettaweḍ, ad ten-terr daxel, ad tessufel-asen tagertilt, ad teḍleq. Waɣzen-nni baqi daymen mi d-yewweḍ, tettraḥ-d rriḥa werdani. Armi tuɣal yeɛni qqar-as d acu yellan, bon. Imawlan-nsen ttraǧun, ttraḥ, ur d-qqimen ara kan, yeɛni, lweqt ilaqen, ẓran belli kan, dayen, ruḥen, swa yečča-ten waɣzen, neɣ ma neɛref amek i teḍra yid-sen. Tameṭṭut-nni meskint teḥreq tasa-s. Tedɛu ɣer Rebbi, tenna-yas: A Sidi Rebbi, a lukan ad iyi-d-tefkeḍ yiwen ara yi-d-yerren ttaṛ-iw, ad ig Rebbi d nnefs lɛebd. Ad yi-d-yerr kan ttaṛ-iw, teḥreq tɛebbuḍt-iw. Rebbi yerna-yas-d awal, yebɣa. Saɛd Ɛmer Azgen. Asmi d-ilul, ilul déjà ufay. Nnefs deg wammas d akessar. D iḍarren n zzayla, deg wammas d asawen d argaz. Neɣ lǧiha, tefreḥ mi d-rna quand même win ara tt-yettwanasen, ma ad iɣama axeẓẓer akken iḍarren-is texẓer, yeɛni, ccɣel amzun akken ixuṣṣ kra. Nniɣ-ak igemmu gar yiḍ d wass, Ɛmer Azgen. 3 yyam ileḥḥu ɣef rebɛa. Asmi yewweḍ ccher yetteffeɣ-d zdat tewwurt. Armi yewweḍ 6 wagguren ilɛeb taxlact gar warrac. Igemmu, igemmu kan, yeqqar mazal. Yiwen wass deg wussan, akken i sen-teḍra i wayetma-s, ula d netta ilɛeb taxlact, ilḥeq mmi-s n taǧǧalt-nni. Iwweḍ winna yettru ɣer yemma-s: A yemma, xẓer acu yexdem Ɛmer Azgen, nekk d tameṭṭut teffeɣ-d teɣli fell-as, tenna-as: Ih, armi i tessnem ad, ruḥ ad d-terreḍ ayetma-k-nni akked weltma-k-nni deg wakken waɣzen. Mačči d mmi ara tḥeqreḍ, ma d argaz i telliḍ ihi. Iwweḍ-d s axxam, netta ur yeɛlim ara akken belli yesɛa ayetma-s akked weltma-s yewwi-ten waɣzen. D tikkelt tamezwarut, d taǧǧalt-nni i t-id-yesɛelmen. Iwweḍ-d s axxam, yesxenfer: Acu k-yuɣen a Ɛmer a mmi? Yenna-yas: Teffrem fell-i. Sɛiɣ i weltma, sɛiɣ i yessetma, ayetma, yewwi-ten waɣzen ur d-tennim ara. Tenna-yas: Ah, a mmi, ɣulli-ten, yewwi-ten akka i yekteb, Allah ɣaleb, tura mumkin kečč meqqar ad teqqimeḍ dagi ɣur-neɣ, ad netḥencer ɣur-k d aṭas, nettwali-k xir ulac, ayetma-k dayen ruḥen, ruḥen. Ah, winna-as, muḥal. Tagi jamais ad tt-qebleɣ. Iruḥ ijmeɛ-d iḥeddaden deg wacḥal yid-sen, xedmen-as taɛekkazt. Qqaren taɛekkazt-nni tewzen 12 iqenṭaren. Akkagi tella di tmacahut. Iṭṭef taɛekkazt-nni, ixdem-as akka, iferq-itt. Iɛeggeḍ akk f iḥeddaden-nni: Ur tt-tqeɛɛdem ara, ḥebber tiqerray-nwen, ay txedmem tikkelt-agi taɛekkazt, lukan ad terreẓ, ad tḍebbrem iqerray-nwen. Ɛawden renforcin-as taɛekkazt-nni, yeɛni deg wacḥal yid-sen, ur tafeḍ, xdem akka, xdem akka, ssudden-tt akk akken ilaq. D wasmi tt-iṭṭef yeɛreḍ, yeɛreḍ. Nnan-as: D tagi d taɛekkazt ilaqen. Yeɛref taɛekkazt-nni, iruḥ. Iwweḍ ɣer udellaɛ-nni. Yerra fell-as sslam, ixẓer-d, iwala-d argaz, aqerruy-is deg igenni, iḍarren-is lqaɛa, d iḍarren-is d iḍarren n zzayla, yeɛni yetweḥḥed, leɛmer t-yeẓri lxelq am winna. Yenna-yas: Ay argaz, ad iyi-temleḍ abrid ar uxxam n waɣzen? Yenna-yas: Acu ara k-iniɣ, ad k-mleɣ, meɛna lukan axir ad tbeɛdeḍ, waɣzen yewɛer, ma ur yettsemmiḥ ara. Yenna-yas: Nniɣ-ak mel-iyi abrid. Yenna-yas: Yerbeḥ, ad k-mleɣ abrid. Est-ce que tzemreḍ ad teččeḍ yiwet n tdellaɛin-agi? Yenna-yas waɣzen, yenna-yas Ɛmer Azgen: Efk-iyi-d snat. Yiwet ad tt-iferq akka, yiwet akka, nnefs iɛedda akka, iḍegger-itent armi d-qqimen ar iqecran. Yenna-yas: Wehmeɣ. Yenna-yas: Ihi ruḥ, atan ubrid sya. Yewweḍ ɣer bu wakraren-nni. Kif kif. Yeɛreḍ ad t-id-yerr, yugi, yenna-yas: Nekk ad ruḥeɣ ad ẓreɣ, nekk ad awḍeɣ ɣer waɣzen. Yenna-yas: Ɛedda s lɛebd i kra-yagi, yenna-yas: Send-iyi-t-id. Imma yeṭṭef-it akka waɣzen deg wacciwen, ixdem-as akka taqejjirt-nni s leɛbed d asawen, yenna-yas: Kerri. Yewhem winna, yuh, acu d akka lxelq-agi? Yewweḍ ɣer bu iɛejmiyen-nni. Kif kif. Yenna-yas: Ad k-d-wellheɣ aɛejmi, ma terniḍ, qerreb. Yenna-yas: Aha. Iwelleh-as-d aɛejmi-nni, ma ad yeṭṭef akka deg wacciwen, yesseɣli-t lqaɛa, yeṭṭef-it, yenna-yas: D wagi d aɛejmi d-teqqareḍ? Yexleɛ. Imla-yas abrid. Iruḥ armi yewweḍ ar uxxam-nni. Akken iḍall i tewwurt, twala-t-id tmeṭṭut-nni, d weltma-s ur tt-tessin ara. Yenna-yas: "Dɛiɣ-ak-id s Ṛebbi d nnbi, lxelq-agi n win d acu-k." Yenna-yas: "A weltma, ur xelqeɣ ara, Allah, wallah, ar d gma-m. Xaṭi, xaṭi, ur sɛiɣ ara gma, mačči xaṭi, ur sɛiɣ ara." Yenna-yas: "Nniɣ-am, smeḥ-iyi-d acu ara m-d-iniɣ. Baba-tneɣ qqaren-as flan, yemma-tneɣ qqaren-as flan, yewwi-kem-id waɣzen, tebɛen-d wayetma diɣen tiki xemsa yid-sen, wissen amek i teḍra yid-sen, ma meččen neɣ amek." Yenna-yas: "Nekkini i d-ilulen d aneggaru s leqder n Ṛebbi," yenna-yas, "gemmuɣ iḍ d wass, ruḥeɣ-d bac ad d-rreɣ ttaṛ, yerna ad ken-awiɣ s axxam." Bon, yessamen-itt. Yenna-yas: "Anda llan wayetma?" Yenna-yas: "Ana di tesraft." Yenna-yas: "Sali-ten-id." "Ay a gma, ad d-yaweḍ tura waɣzen." Yenna-yas: "Sali-ten-id. Ad d-yaweḍ waɣzen." Drin-d akk lkanun kda, yefka-yasen lmakla ččan et tout, netta yeqqim deg umkan i iḥemmel akken ad yeqqim waɣzen. Iḍelq iḍarren-is sya dihin. Taɛekkazt-nni isers-itt zdat tewwurt n berra ɣef ṣṣur, tekka ɣer ṣṣur. Imi d-yewweḍ waɣzen, yufa-d taɛekkazt-nni. Oh, acu akka taɛekkazt-agi? Yeɛreḍ akk ad tt-iḥerrek, tugi, ur s-tezmir ara. Acu akka lxelq-agi? Ikcem deg uxxam, yufa-d iḍarren wwḍen ar uddaynin, netta imsawen, axxam yeččur. Waɣzen yewhem, acu-t akka uqraḥ-agi? Yufa deg umkan yeqqim akken, yenna-as: "Din i ttɣimaɣ nekk, ad tekkreḍ ad teqqimeḍ." Yenna-as: "Xaṭi, akka aḍeggal. Dagi ara qqimeɣ ay aḍeggal." Mraẓgin, dɣa waɣzen tekcem-it tawla. Yenna-as: "Ay ssmeḥ-m ay aḍeggal, ihi ad ffɣeɣ kan ciṭṭaḥ, sɛiɣ ciṭṭaḥ n ccɣel, ad d-uɣaleɣ, mbeɛd ad nqeṣṣer, ad nečč akken imensi." Yenna-as: "Yerbeḥ ay aḍeggal." Iruḥ waɣzen ɣer umɣar azemni. Yenna-as: "A baba amɣar," yenna-as, "iceyyeɛ-iyi-d Rebbi yiwen lxelq," yenna-as, "seg wasmi d-kkreɣ ula i lemlam i leɛmer t-turgaɣ. Iga akka, akka, nnefs zzayda, meɛna d lweḥc." Yenna-as: "Taɛekkazt kan yettawi, ɛerḍeɣ akk ad tt-ḥerkeɣ, d aḥerk akka, acku ur zmireɣ ara." Netta ilɛeb-itt am gar ifassen-is. Yenna-as: "Teẓriḍ, tella yiwet lḥaǧa zemreɣ ad k-sellkeɣ. Imi iḍarren-is d iḍarren n zzayla, ad tafeḍ ttcecgen." Yenna-as: "Ruḥ zlu, awi-d tagenduzt yerwan." Yenna-as: "Ay aḍeggal, nekkni d leɛwayed dagi ɣur-neɣ, ma ad d-iruḥ akka uḍeggal ar uxxam, kda," yenna-as, "ad nruḥ ad nemrubbeɛ akka gar yiri n lebḥer." Yenna-as: "Ssu-yas taglimt-nni, mi ara yekcem ar daxel, ad yecceg, keččini ḍegger-it, ad yeɣli ɣer lebḥer, ad iruḥ dayen." Ixdem akken, yewwi-d tagenduzt-nni, ihegga-tt-id ar lebḥer, iruḥ ad d-yenna-as: "Ay aḍeggal, ihi nesɛa lɛadda, ilaq ad tedduḍ ad nemrubbeɛ ciṭuḥ, après ad d-nuɣal." Yenna-as: "Yerbeḥ." Iruḥ, yewweḍ ar din, yenna-as: "Ay aḍeggal, kcem d amezwaru ar teglimt-inna." Yenna-as, dɣa yekcem, dɣa netta iḍarren-is flan taglimt-nni, yekcem iḍarren-is. Yemmeɣ waɣzen ɣer tidga dɣa. Iwet-it, yefka-yas tiyita s tɛekkazt-nni, iferq-iten ṣafi, iḍegger-it, iruḥ-d. Ilibiri-d yemma-s-nni, dɣa weltma-s-nni, ayetma-s-nni merra, yenna-as: "Kan tura nruḥ ɣer yimawlan aṭas n." Iɛedda-d ɣef winna yeksan iɛejmiyen. Yenna-as: "Ay argaz, nher lmal s axxam-ik. Lmal-agi inek, waɣzen xlaṣ, tfukk ddula n waɣzen, terreẓ. Bu wakraren-nni diɣ kif kif." Yenna-as: "Nher lmal-agi s axxam-ik." Yenna-as: "Leɛtab-agi inek, keččini, inek lmal-agi, waɣzen ṣḥa d hna, tfukk." Iwweḍ-d ar bu ddellaɛ-nni, yenna-as: "Ruḥ ad tzenzeḍ ddellaɛ, efk sraḥ i warraw-ik ad ččen." Yenna-as: "Tibḥirin-agi inek, waɣzen ifukk." A sidi, wwḍen s axxam imawlan-nsen, anda akka rnan lferḥ i xemsa, yeččur-d uxxam abrid, teqqel-d yelli-tsen, yeqqel-d kda, yeɛni vraiment lferḥ d ameqqran. Très bien, ferḥen. Kra n wussan iɛdawen bɣan ad kken gar-asen. Mi ara heddren d warrac-nni, ad as-inin: "Wallahi, mi ara ken-nettwali tleḥḥum akken tettɣamam i jmaɛ, tizmam, Allah ibarek, ad irḥem Rebbi taɛebbuḍt i ken-id-yesɛan. Meɛna, wallah, aɛmer-agi-nwen, ma ula d izan ttezzin-d akk fell-as, d ṣṣura n zzayla, wallah a sidi, ad ken-icemmet ciṭuḥ." Sekcen-asen ccek. Uɣalen kumaṣi win nekni heddren ɣef ɛmer-nsen. D iḍarren n weɣyul, d iḍarren n usertun, d iḍarren. Yuma sxedmen-as akumplun, ad as-nceyyeɛ anda ara yemmečč bac ad nethenni deg-s. Nna-as ad as-nceyyeɛ tasirt, tasirt-agi n tteryel. Ulac wi izemren ad iruḥ ar din, d tamurt-is. Nna-as kra n win iruḥen ar din yemmečč, tessebleɛ-it. Acu i t-nceyyeɛ ar din ad. Nna-as: "A Ɛmer a gma, lukan ad teẓrem ur tugadeḍ ara, deg umḍiq leflani tella tessirt, ssneɣ-t mliḥ, ur n-teẓẓad akken lɛali, ad truḥeḍ ad ɣ-teẓẓeḍ cwiya n yiẓid dinna, yeɛni xas." Yenna-as: "Maɛlic, d aɣbel." Iɛebba-yas i weɣyul iẓid, iruḥ. Iwweḍ ar din akken yerra tassirt, imbehha-as ad telḥu, ikumaṣi iẓid, aɣyul-is yeqqen-it deg yiwen ujerraf. Dɣa tewweḍ-d tteryel, tefreḥ, tenna-yas: "Ih, dɣa yefka-yi-d Rebbi." Dɣa tezwar deg uɣyul-is, tebleɛ-it. Tewweḍ-d ɣer Ɛmer. "Ah, kečči a Ɛmer, azgen i d-iruḥen ad teẓẓeḍ awren dagi." Tenna-yas: "Nekki a yemma Jida." "Ɛeslama-k, iyya, d nnuba-k ass-a." Yenna-yas: "I leɛnaya-m a yemma Jida, xẓer kan ar weɣyul-inu ma ikess." Ihi dɣa tettaḍsa. Tenna-yas: "Aɣyul-ik ata dagi, mazal kečči." Yenna-yas: "Acu, mazal nekki." Yeffeɣ-d, yeddem taɛekkazt, yessers-as dagi, dɣa teɣli ɣer lqaɛa, tedder tettɛeggiḍ: "A Ɛmer, ugad Rebbi, a Ɛmer, ugad." Yenna-yas: "Wa, ma kečči d aɣyul-iw." Yenna-yas: "Wellah, ay iẓid-agi, ala d kemm a taɛebbaṭ-in. Yerna mi nernu isɣaren sufella." Arma d axxam. Yerbeḥ Ɛmer, yerbeḥ Ɛmer, ur ineqq ara kan. Iɛebba-yas-d iẓid-nni, iɛebba-yas-d akk ula d lqecc n weɣyul, xaṭer kkes-as tabarda n usenqal-nni, yerna-yas: "Kkes ɣer acelḥu." Yenna-yas: "Meɛna teẓriḍ, qrib ad kecmen taddart. A lukan ad d-terfeḍ tiṭ-im ɣef lqaɛa, almi ma teẓẓuḍ di lqaɛa, ad kem-id-twali tmeṭṭut neɣ ugrud ad yexleɛ, atan ixla uxxam-im." Yerbeḥ Ɛmer, yerbeḥ Ɛmer. Yewwi-d iẓid armi d axxam s tteryel, aqerruy-is i lqaɛa, tteryel-nni, yeddicarji-yas iẓid-nni, yedda-d yid-s armi teffeɣ, tinna iẓid xaṭi. Deg wass-nni iḥudd-as i tilisa, yenna-yas: "Ad tbeɛdeḍ d asawen." Yefka-yas umḍiq i sin d akessar, ḥader. Yerbeḥ Ɛmer, yerbeḥ Ɛmer, truḥ. Lɣaci yeffeɣ akk wawal, Ɛmer azgen iɛebba-yas-d i tteryel iẓid, ayhu, yeɛni wehmen. Ayetma-s-nni, ruḥ, ceyyɛen-ten anda ara yemmečč, taggara iɛebba-yas-d i tteryel-nni iẓid et tout. Ttxemmimen-as i taqsiṭ nniḍen. D acu i ten-iceyyeɛ yiwen umadaɣ, yella dinna yiwen yizem. Zik akken d-ḥekkun yeɛni tmucuha, c'est-à-dire chaque territoire yella yiwen lweḥc izaden, yeɛni i iḥekmen territoire-nni. Comme tura presque, mcabit yeɛni. D acu tura d izem, wa tura d lɛebd, aḥelluf d lɛebd, et cetera. Bon, maɛlic. Yella yizem yuɛer mliḥ, nnan-as ad t-nceyyeɛ ar dinna, ad ɣ-d-yezdem. Ad t-yečč yizem-agi, ur s-yezmir ara. Nnan-as: "A Ɛmer, ad truḥeḍ ɣer umḍiq leflani, llan isɣaren d iḥeḍmaḍen, tɛeddan dinna, yeɛni akka, yenna-yas ad ruḥeɣ." Iruḥ yewwi aɣyul. Akken yeqqen aɣyul-nni, comme d'habitude. Yebda izeddem, yegzem isɣaren. Armi yesla weɣyul-nni s yisraɛ, din din ixneq-it yizem. Yeffeɣ-d. Akka i txedmeḍ. Yenṭeq-d yizem-nni, yenna-yas: "Ad agi-d-truḥeḍ ad tzedmeḍ, ur teẓriḍ ara territoire-agi d ayla-w. Truḥeḍ dagi ur tugadeḍ ara." Yenna-yas: "Ih." "Yerna tenɣiḍ-iyi aɣyul-iw, i s-yenna Ɛmer azgen." Yenna-yas: "Ma d aɣyul-ik kan i yemmuten tmenɛeḍ." Yeṭṭef taɛekkazt-nni, ɛemmi yessers-as-tt ɣef umgerḍ, yedder ɣer lqaɛa, yexleɛ. Ttɛeggiḍ: "A Ɛmer azgen, i wudem n Rebbi, a Dda Ɛmer, i wudem n Rebbi, ɣur-k ay tenɣeḍ, ɣur-k ay tenɣeḍ." Yenna-yas: "Ih, teẓriḍ, aḥeqq Rebbi, kečč ara iɛebban akk isɣaren-agi alamma d taddart. Yernu a lukan ad d-terfdeḍ tiṭ-ik deg ubrid-iw, ara k-id-yuli yexleɛ, ara d yerna kkseɣ-ak aqerruy." Yerbeḥ Ɛmer, yerbeḥ Ɛmer, yerbeḥ. Iɛebba-as-d akk isɣaren-nni, iɛebba-as-d dagi, inher-it-id. Yewweḍ s axxam, yeddicarji isɣaren-nni, yedda-yas armi taddart, yenna-yas: "Barek. Sebɛed, ḥader akk akken afeɣ dinna." Yerbeḥ Ɛmer, iruḥ. Lɣaci merra: "Ɛmer azgen iɛebba-d isɣaren i yizem, yerra tabarda." Ihi, wehmen. Wehmen acu deg uxeṣṣar-agi. Ttxemmimen amek ara s-d-afen taqsiṭ, netta mkul ɛemad yettbin-as-d lḥal ẓẓay gar wayetma-s-nni, yeẓra belli les combines-agi merra nutni i t-ixeddmen bac akken ad yemmečč, xaṭer setḥan yis. Imbas yejmeɛ-d ayetma-s merra, imawlan-is, ihder-asen, yenna-as: "Ass-agi ad wen-d-hedreɣ, parce que ass-agi d aneggaru yid-wen." Yemma-s-nni tettru: "Ah, Ɛmer a mmi." Yenna-as: "Xaṭi." Baneɣ-asen d taɛkemt, sellkeɣ-ten-id deg uɛebbuḍ n waɣzen, rriɣ-ten-id ar ddunit, rriɣ-ten-id d irgazen. Ass-agi setḥan yis-i, ihi nekk kan ara yekkan ad hajreɣ. Yerfed taɛekkazt-is, iruḥ. Lḥu ternuḍ, lḥu ternuḍ, yewweḍ yiwen umkan, yufa-d yiwen iqerreɛ asif s umcac-is. Yiwen urgaz ixdem amcac-is akka, ur yad ɛeddin waman akkagi. Ixdem akka amcac-is bac ad n-isɛeddi sya. Yewweḍ yufa-t ixẓer. "Acu txeddmeḍ dagi ay argaz?" Yenna-yas qerɛeɣ-as ccif-agi, yenna-yas xaṭer ma serrḥeɣ-as ad ɛedden waman syagi, aṭas n lɣella ara swiɣ. Yenna-yas berka ur ttkellix ara ɣef yiman-ik, yenna-yas kker fell-ak ad tedduḍ. Yenna-yas ḥwaǧeɣ amsaɛef, ya ḥwaǧeɣ-k. Yekkes-d amcac-is dɣa ma nqelɛen, dduklen i sin. Lḥan ciṭuḥ ufan-d yiwen iqerreɛ s učamar-is. Učamar-is-nni 1 kilomètre neɣ acu, icudd-it ttejra ɣer tayeḍ kda. Acu txeddmeḍ dagi a argaz? Yenna-yas aql-i qerrɛeɣ aḍu s učamar-iw, yenna-yas bac ilaq ad iɛeddi syagi, ad iɛeddi xir syagi, maca ad iswiɣ ttjur, ad iswiɣ. Akka i yi-d-nnan. Yenna-yas berka ur ttkellix ara ɣef yiman-ik, kker fell-ak ad tedduḍ yid-neɣ. Yekker deg učamar-nni, yepli-t akk, yeqqem-it i tcekkart annect-ila, iɛelleq-it-id ar idmaren-is, icudd-it, ruḥen i tlata. Ufan wayeḍ, iɛemmer ssuq ɣef uqerruy-is. Ddurt ar ddurt ad d-iruḥ ar yiwen umkan akken, aqerruy-is tellement meqqer. Ay, yettekki akka ata. Znuzuyen lxeḍra sufella uqerruy-is, ttalin lɣaci ttṣubbun, d ssuq. Acu txeddmeḍ dagi a argaz? Yenna-yas akka i yi-ttedɛan. Ddurt ar ddurt, yenna-yas ad iɛemmer ssuq ɣef uqerruy-iw. Oh, yenna-yas, d kečč i yebɣan akka, yenna-yas, akka, taxer, ḍegger ssuq ar lqaɛa, taxer, ad ɛemren di s-yehwa-k, kker ad tedduḍ. Ay, kker fell-as yehwa, msewwqen akk ɣlin-d, wa yeɣli-d ɣef tyurat-is, wa yeɣli-d akka. Dduklen ruḥen. Lḥu ternuḍ, lḥu ternuḍ, armi wwḍen yiwen umadaɣ, ilaq ad sṭalin dinna et tout, sya d aṣeggiden, d awtul, d asekkur, d kda. Sṭalin dinna agerbi, aberrak lɛali, yeɛni, nnan-as i bu umcac-nni, ihi, kečč ad teqqimeḍ, nekkni ad neffeɣ ad d-nṣegged, kečč ad teqqimeḍ ad ɣ-tessewweḍ. Ad d-naf imensi yewwa. Yerbeḥ. Yerra amermiḍ annect-ilat, asekkur d awtul, d kulci yesseww yeɛni kda, mi d-yewjed lmakla-nni, yebda-d yizem ɣef tewwurt. Izehher-d. Yenna-yas, ad yi-d-tefkeḍ lmakla ara ččeɣ neɣ ad k-ččeɣ. Yenna-yas, yerbeḥ, ur yettett ara, ur yettett ara, acu yefka. Yewwi-as-d aḍenjar-nni ɣer berra, yefka-t i yizem, yemceḥ-it akk, yečča-t. Iruḥ. Imi d-wwḍen, a bu umcac, tewwa lmakla? Ah, yenna-yas, qqim kan, wellah ar tewwa, yewweḍ-d yiwen inebgi n Rebbi, meskin, acḥal aya ur yečči ara, iḍleb-iyi-d lmakla, sterseɣ-as, nekk setḥaɣ, wellah armi tt-ifuk, yečča-tt akk. Ah, ruḥ, amek akka? Yenna-yas akka. Azekka-nni yesseww bu učamar. Kif kif. Mi yewweḍ lmakla, yewweḍ yizem, yenna-yas, awi-d ad ččeɣ neɣ ad k-ččeɣ. Yugi, yefka-yas, yečča-tt. Wis 3 ayyam, iṣbeḥ ɛmer azgen. Widak ruḥen ad ṣeggden. Ata yewweḍ-d yizem-nni. Ha, yenna-yas, ad d-tefkeḍ lmakla ad ččeɣ neɣ ad k-ččeɣ. Yenna-yas, yerbeḥ, ya, qerreb-d ciṭuḥ, qerreb-d deg wuzzaf. Yenna-yas, tfak-itt ɣer s tɛekkazt-nni, iqerrem-as aqerruy-nni, yegzem-as amgerḍ-is. Teǧǧa-nni iḍegger-itt, aqerruy-nni iger-it gar tsebbalin, anda ttaǧǧan aman. Iwweḍ lɣerba-nni, amek a Ɛmer, tewwa lmakla? Yenna-yas, tewwa. Ass-agi ur d-iruḥ ara inebgi-nwen, yessla kan tamermiṭ-nwen, ass-agi ur d-iruḥ ara. Ayaw ad teččem, ayaw ad ɛeddiw ad teččem. Yenna-yas, kker fell-ak a bu učamar, awi-yaɣ-d aman i tsebbalt. Iruḥ bu učamar-nni, yeddem-d litra kan, ixẓer, iwala izem-nni yecɛedda-d, irwel-d. Yenna-yas, wellah ma zemreɣ ad d-awiɣ. Teɣli litra-nni ɣer lqaɛa. Yenna-yas, kker kečč a bu učamar. Yekker bu učamar-nni, iwala-t irwel-d. Kečč a bu uqerruy, awi-yaɣ-d aman. Iwweḍ-d kif kif, d amkan. Iruḥ Ɛmer azgen, yeddem-it-id, yewwi-as-d, yenna-yas, d wagi ttagad, ah, imi akka d irgaz d ixtareɣ ad lḥuɣ yid-sen, yenna-yas, ḍemɛeɣ tura, yeɛni kunwi ara sɛuɣ d iḥbiben, d waham sellkeɣ tiswiɛin yuɛren, yenna-yas. Ama tarwa, yenna-yas, d argaz-agi akken kul yiwen yeɛqel abrid-is. Yenna-yak yeṭṭes dinna iḍ aneggaru, Ɛmer azgen, yewwi-as-d Rebbi lemnam, yemma-s tessawal-as, a Ɛmer, anda telliḍ? Yekker-d akken mazal ṣṣut-nni n yemma-s deg imeẓẓuɣen-is, yenna-yas, wellah ad awḍeɣ tamurt-iw, tcedha-yi yemma akked baba. Iruḥ-d ar tmurt-is, yewweḍ-d, yemma-s tefreḥ, yemma-s-nni akka, ferḥen xas s leḥya, baba-s-nni, yenna-yas, nekk tura dagi ara kemmleɣ, meɛna ad ḥizeɣ weḥd-i. Iḥaz taxxamt, yeɛni iḥaz axxam akka d ameṭṭerf weḥd-s, yemma-s d baba-s ttruḥun ar ɣur-s, ma d aytmaten-is xaṭi. Ha-tt amek i tfuk tmacahut n Ɛmer Azgen. Tamacahut-iw, asif asif, wwiɣ-tt-id i warrac akked teqcicin-nni, ffeɣ imneɛ Rebbi deg uɣilif, jmaɛ kan ttḥessis merra, ar tikkelt nniḍen, a tufat.